Da Azli burungna di kami naon? Beo tunggu. Mau dari sakit? Beo. Kakang beli naon namina? Kakang naon mina? Kakang. Burung kakang. Burung naon tuh? Burung pat-pat. Naon? Burung beo. Wah. Kawan-kawan, ayo kita terbang. Kemana terbangnya kemana? Ke atas dong sambil nyanyi yuk. Nyanyi burung apa? Burung kakak tua ya. Burung kakak tua. Ika di jendela. Nenek sudah tua. Giginya burung punya kakak udah makan belum? Burung punya ibu suka makan sayur. Sayur bayam. Enak rasanya. Siapa di sini yang suka makan sayur bayam? Ayah suka makan bayam? Suka. Sakit? Nggak senang sayur bayam? Kenapa tidak suka makan bayam? Kenapa? Nanti burungnya lemas. Ani burung resep